io ho capito a te la registrazione, non è un video, canta dai lo lasci cantare lo lasci cantare, ma perchè, canta no vieni qua a cantare almeno si sente meglio, vai via vai vai vai, c'è un'altra legge, vai Oh, I think you might love, there's a wonderful world Oh, stop, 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 you have to do this